Tɛt malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ, malɛ, malɛ kɛ thiaŋ. Cä yɛ ner yɛn diaal, cä yɛ ner. Go̱o̱r ni wä bä yɛ ner in thiaŋ mɛ. Kä kɔ. I hope wä dɔ̱ŋ mal yɛn, yɛn a gaatku, yɛn a gaat muɔɔr, yɛn a dämuɔɔr. Yɛn a mäni ku gua̱a̱r dɔ̱ŋ ta̱y thi̱n ɔ. Thaban, ŋa̱c jɛ wä dhɔran thilɛ mi tɛɛ lɔc na thi̱n. Kɛ wä nɛ kɔn cuckɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛ mi ŋäc yɛn diaal ɛ wä puc ɛ tämɛ nɛ kɔn cuckɛ. Kuɛ la wä ni nɛ in tämɛ thiaŋ ɛmɛ. Tɛkɛ kɛl mi bekɛ dɔ̱ŋ cia ŋa̱c kɛ ni da̱ŋ rɛw diaal ti ɣöö ruac na kɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Makal Kuɔl. I̱ Makal, i̱ Makal. Makal ja li̱w nɔ kä Jubɛ. Ram mi ɛ ruac kuɔl ɛ lat ɛ thiaani bä lar ɣöö gari. Ram mi la ti lɔcdɛ kɛ diw ni wän kɛ kui̱ wur mi cɔal i̱ Ŋundɛŋ Bööŋ. Kɛnɛ ɣöö kɔn Nuääri Kuoth i̱ cɛ te kui̱dan. Guecɛ dee lɔcdɛ thuɔ̱k kä duŋ ganɛ da̱ŋ rɛw. Duŋ Makal kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Mëë ci kɛnɛ dek li̱eer ɣöö ca nhɔɔk kɛnɛ ɣöö ba ko̱r, ba dek li̱eer. Dhɔr Kuɔth mi cɔal i̱ rɛy lɔkä. Ɛn tämɛ gua̱thkiɛn kɛn ga̱r da̱ŋ rɛw guɛy jɛ. Guɛy jɛ. Ca bi la̱r kä gölä. Ca bi la̱r kä gölä, a ɣöö dhɔr lɔkä, a dhɔr mi te Kuoth. Makal Kuɔl liɛŋä jɛ ɣöö tɛ wi̱i̱ käni da̱ŋ rɛw diaal ti. Ɛn tämɛ kuan ŋa̱cni ɣöö nɛ dɔ̱ŋ kuan naŋ duël wäl pan. Ram mi ciɛ ŋa̱c jɛ ɣöö ca naŋ duël wäl pan. Kɛ ɣöö jiɛn ɛn tämɛ cɛ te ni̱n dhieec, jiɛn ɛ dee rɛy lɔɔkä. Rɛy duël wäl, tekɛ 3 day actually. Pan mëë ruac ɣäni, palä ni jɛ ɣöö bä lat. Ko I don't even care. Go̱rɛ ɣöö dee anɔn ni jɛ ɣöö cɛ li̱w. Ɛ mi tɛ ram ci anɔn bä ɣöö cɛ li̱w ni, I don't even care. But Kuoth ja thi̱n gari. Jɛn kual a jiö yɛ wuni, yes. Dhɔran cɛ da̱k, yes. Ɛ kɛn gaat tɔ̱ nak kä Pangak tɔ̱, yes. I mean kä Yot. Ɛ kɛn gaat tɔ̱ nak rɛy lɔkä, kɛn tha̱a̱ŋ in li̱w tɔ̱, kɛn tha̱a̱ŋ in naŋ kɛ jäpɛ tɔ̱. Ɛ jɛn dhɔr ca waŋ ɔ. Kɛ ɣöö ci gaat jɛ lar ɣöö ba la̱t ɛ kɛn. Kɛ ɣöö cikɛ ja̱ŋ tɔ̱ la̱t kɛ tɔ̱ rɔ. Ɛ kɛn gaat kɔn la gaat Nuäärä. Ku la ɣöö Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. Tɛm mi la lar kɛ ɣöö raan mi kir mi jiääk mi nin ci rɔ a luäŋ bä tha̱a̱ŋ guäthni. Te mi kɔn Nuääri te kɔn ruac kɛ run diaal. Wuni ja̱ŋ ɛmɛ bɛ kɔn lɛl nɛ. Wuni ja̱ŋ ɛmɛ bɛ kɔn lɛl nɛ. Te tha̱a̱ŋ a ti cɛ wëë lɔcdiɛn. Ɛn tämɛ ɛ min ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä, cɛ lɛl a rɛy lɔɔkä kä rɔaadɛ. Cɛ tuɔɔk kä Pangak, cɛ tuɔɔk rɛy dhɔaaran kä Nathir. Jɛn nɔnɔ lɛ rɔɔdɛ kä ŋa̱t ɛŋä, kä Yot. Dɔ̱ŋ bɛ la wake up call kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ, kɛn ni nɛn. Ɛ cäŋ kɛl ɛ banɛ loc thi̱n ɛ dɔ̱ŋ ca bi lɛ la̱r raan gölä bɛ cua kɔn diaal. Banɛ ŋa̱c ɣöö gua̱th tɛɛr raan i̱ ŋa̱. Ɛ dɔ̱ŋ Kuoth duɔ̱ɔ̱c ni kɔn. Jiööni kɔn i̱ yɛn ta̱yɛ ji̱ tɛɛr. But cɛ i̱ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ ba la̱r kɔn gölä. Banɛ ɣän ɛn through three. Ɛ? Ɛ tämɛ canɛ ŋa̱c ɣöö gua̱n tɛɛr raan i̱ ŋa̱. Ku la ɣöö ruacdä mi di̱i̱t latdä ɛn tämɛ. Gari kɔn Nuääri gari dee lɔcdan tɛɛth. Kä dee kɔn ŋa̱c ɣöö Kuoth tɛɛr kɛɛl kɛ kɔn. Kuɔ Makal Kuɔl, kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok, tëë ca design, tëë ci kɛnɛ design. A ɣöö wec Nuäärä ba dääk kɛn. Amäni mi nɛ̈nɛ wur yual ti, pla Tito. Kɛ ɣöö Tito ti kɔn jiääri kɔn la̱tkɛ kä Yot. Ma ram kɛl ɛ jɛ ram bo̱o̱kɛ. Ɛ walɛ tɛ ram cɛ nɛn ci warɛgak gɔ̱r. Ɛ Tito, i̱ nɛy ti kɔn na̱k kä Yot, i̱ kui̱kɛ. Dee kɛ kui̱di. Dee kɛ kui̱di. Kä jɛ ram nan käp na thok mi. Okay, kä ŋu la nhɔk wen nɛ i̱ ba dec. Ba käp ɛ kɛn. Dec mi thilɛ kɛ, dec mi ci kɛn rul. Ŋu la nhɔk ɛ yɛ kɛn. Ma ram nan nön ɛ kɔn kä Yot ɛ ŋa ɛ Tito. Kä jɛ ram la kuäär yɛn. Kä yɔp bä nɛy ti kɔn nak na kɛn tin kula ja̱ŋni bä ka agenda diɛn cakɛ luäŋ ɛ yieen ɛ kɛn. Ɛ jɛn ɛ cia liŋ ɣöö Makal Kuɔl ma döp jɛ ɣöö bɛ te juey walɛ. Ciɛ ɣöö cɛ wee yiɛn ɛ ja̱a̱ŋni na̱k na kä Walgak. Ca kulɛ jiök ji̱n jiök ɛmɛ di guiy yɛ di nuɔ̱ɔ̱r di yiɛn. Ɛ ji̱ raan. Ɛ jɛn näk jɛ mɔ. Ɛ gɔaa ni ɣöö a jiäk kɛ kɛn. But min di̱t ni jɛn. Wuni ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ jɛn kua̱c la jiö yɛn di̱t nuɔ̱ɔ̱ri. Whether ji̱n di̱t, yɛn di̱t mään, kiɛ yɛn mään nuɔ̱ɔ̱ri. A lɔcdun a ci pi̱i̱r. Kɛ ɣöö nɛnɛ ci dhɔrani cɛ da̱a̱k. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Duŋ Makal ɛmɛ kɛnɛ wur cɔal i̱ Riek Ga̱a̱c Kok. Guɛc jɛ puc gaari. Ram mi la da̱a̱k guic jɛ ɣöö nɛnɛ Kuoth cɛ tɛk kɛɛl kɛ kɔn i̱ ɣön. Dee raan ŋa̱c ɣöö Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ ɣöö Makal Kuɔl kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Ɛ dɔ̱ŋ Riek Ga̱a̱c Kok dɔ̱ŋ yɛ kään. But we don't know ɣöö Makal Kuɔl bɛ kään kiɛ cɛ bi kään. But for me, I don't care. Cirkɛ mi la lat jɛ ni wän. Whether li̱w kɛ kiɛ cikɛ li̱w mi go̱o̱ri kɛ. Ko̱n ɛmɛ ca lät kärɔɔdiɛn. Ɛ Kuoth ɛ la Kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ nääk puc. Amäni ram mi dɔ̱diɛn ɛŋot ɛ dɔ̱ŋ ken dunɛ ni jɛ ni jɛ. But nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn nuääri, ɛ läni kɔn ɛ bum. Läni kɔn ɛ bum kɛ gaat kɔn. Ciɛ ɣän ɛ walɛ. Cä ruac kɛ, ci min cä ruac kɛ walɛ kɛn gaat kɔn la jɛn rɔl kɔn diaal. Tin ŋäc yɛn kɛ. Lar kɛn ɛ ɣöö kɔn niɛn thi̱n. Kɛn ɛ nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ kä bak nyieeny kɛ. Kɛn ɛ nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ kä bak nyieeny kɛ kɛ. Ɛŋu kä Ŋundɛŋ luääk kɔn. Luääk kɔn kɛ dup ti gööl. Ɣän John i̱ yɛ ɣöö puc, a lɔcdɔn a la kɔc. Nɛ kɔn cuc kɛ puc, kä gɔaa bä tɛ lɔcdɔn lo̱ŋ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö yɛn, cia wi̱dun kɛɛliw cia la thi̱n, luaak kɛn ɛ kɔn, jɛn la go̱o̱r kɛn ɛmɔ. A ɣöö riɛk mi cɛ ben dhɔrun, bia rɔ̱dun mat kɛɛl. A jɛn ku la gɔɔydɛ. Kuoth tɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kuoth tɛ kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn canɛ decide ɣöö banɛ cieŋ, banɛ ja̱l kɛɛl. A ku ja̱l kɔn kɛɛl ɛ bum. Min dee la last diɛn, min dee lar yɛ, ɛ ɣöö yɛn, general di kɔn tin kulɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn ɛ bum gaari. Ɣän cä go̱r ɣöö dee kɛ cuuc, kiɛ dee gaatkiɛn dee kɛ cuuc gaari, wec nuääri. Kɛl ɛmɛ ka̱n ɛmɛ go̱r ɣöö bä nöŋ raar i̱ wän, ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö tɛn nɛy ti lät ɛ bum ɛn tämɛ kɛ kui̱ dhɔaaran. Ɣän mi tɛk ram mi a gui̱i̱ wanɛ mɔ, cä bi jiöödi, lakin biɛ ŋa̱c ɣöö mi latdä ɛ ɣöö lɛ ŋu. Mi ti kä America, mi ti kä Canada, mi ti kä Australia, ɣän guur ɣöö ram a dee rɔɔdɛ promise ɔ, ɣän ruac mɛ cä ya latdä. Lakin, bä yio̱w ti tɔt bä kɛ go̱r kä yɛ. But cä bi jiök ŋa. Mi wi̱i̱ ɣöö yɔt kä privately, bä bɛ la̱t ji̱. Gɔaa ɣöö gar kɔn mi cuŋ kɛ kɛɛl kɛ kɔn, ɛ gaŋ kɛ dhɔran, gar kä kɔn bä dee kɔn kɛ kui̱ dee kɔn ɛ luäŋ kɛ lätni, dee kɔn ɛ la̱t bä. Ɣän matdä jɛ kä ruac Makal ɛmɛ, kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö Makal i̱ ɛ kɛ li̱w. But gar kɔn la general kɔn, la̱tnɛ kɛ, ɛ lɔcdiɛn tɛth. Mi guur ɣöö di̱t kä yɔr kä privately, dee bi kuën ji̱, ruac ɛmɔ, yɔ̱ɔ̱n yɛ kä. Gɔaa ɣöö nɛy ti kɔn rɔm kɛ dhɔran, ramnɛ kɛ bä. Mi rɔm kɛ dhɔran, ramnɛ kɛ. Ciɛ mëë lar yɛ mëë da̱rɛ puc, ɛn ɛ la bek kä lany kä yɛ. A ɣöö ci ram mi kɛl, a dɔ̱ŋ mi tɛ ram mi dee ŋä moc kɛ kaat, mi yɛ ŋä moc kɛ kaat ciɛ mëë, la moc kɛ kaatdɛ. Ɛ jɛn la lua̱ŋ ɛ ɣöö bä ben. Mäni ɛn ga̱rä kɔn puc, lɛ sɛy ɣöö cɛ dee gɔaa bä ɣöö dee raan ja̱l baŋ gua̱m thilɛ kɛ wa̱a̱ri. Ɛnɔ, ram ɛnan kun al bo̱o̱th, for example. Kua̱ lar jɛ la example. Ciɛ ɣöö tɛ ram jäl baŋ gua̱m thil wa̱a̱ri. Kua̱ la lar yɛ. Ɛ ɣän kɔn, mi la̱t kɛ kɔn, ram kɛ dhɔran, ram nɛ kɛ bä. La̱t nɛ kɛ kä, kɛ ɣöö la̱t kɛ kɔn kä. Ɛ jɛn ku la tek ɛn mɔ. But ɛn ruacdä mi di̱i̱t, latdä ni ɣöö puc, wec Nuääri ɛ lɔcdan a bum, Kuoth jak kɛɛl kɛ kɔn. Makal Kuɔl, mi ram mi li̱w ɛn tämɛ, ɛ jak duel wal, kä cɛ Riek Ga̱a̱c Kok, kä cɛ wä duel wal. Gat ram ɛ guic yɛn ɛ, dee yɛn ɛ kui̱ ɣöö Kuoth jälɛ kɛɛl kɛ kɔn. Ɛnɔ, dee yɛn ɛ kui̱ ɣöö Kuoth tɛk kɛɛl kɛ kɔn. Ciɛ, ɛn ɛmɔ ciɛ mi dee lɛ la̱r raan gölä. Ɣöö Makal Kuɔl cäŋ ëë jälɛ liak rɔɔdɛ, i̱ kɛ ɣöö jälɛ kɛ thɔr biɛl di kuɔ̱r. Buɔth kɛ jiɛ wur cɔal i̱ Wulony mi ja̱ŋ mi te, I mean, mi tɛt mi tekɛ agenda dɛ kɛnɛ wur cɔal i̱ Paul Nam mi jäl kɛ agenda ja̱a̱ni. But ɛn tämɛ riɛk la wee pɛn wi̱i̱diɛn. Kɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ, ŋäcɛ jɛ ɣöö ŋa̱t te duer rɔ. Kɛ ɣöö kɛn mi thil i̱ kɛn, thil i̱ wee kua ja̱a̱ŋ lɛ bo̱o̱th ɛ kɛn i̱ kɛ ba dhɔr Nuäärä ba bi destroy kɛn. Ɛnɔ. Ci ja̱a̱ŋ dee ben dhɔran. Wala ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Wala lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kuoth li̱ŋɛ ruacdan. Bɛ guɛc jɛ mɔ Kuoth li̱ŋɛ ruacdan. Tɛ ram mi ci ŋä kulɛ jiön ɛnɛ Galuk ɛ ni ji̱n ti̱i̱ kɛ duer. Kɛ ɣöö cieŋ ɛ dan ɛ cɛ Riek Ga̱a̱c Ko̱k mɛ cɛ moc kɛ mi nääc jɛ. Ɛ yiëëni kɛ macini. I̱ ji̱n i̱ Galuk tɛ riet mi ci lar. I̱ Kuoth i̱ duŋ mi ŋäc jɛ Riek Ga̱a̱c Ko̱k i̱ cɛ dee li̱w. I̱ kɛ ɣöö dee nɛ rɔɔdɛ jɔl i̱ kɛ wi̱n derɛ kulɛ nɛn. Ɛ ɣöö gula ji̱ ram ɛ nööna mɛ kär Riek Ga̱a̱c Ko̱k ɛ i̱ ji̱n Galuk. Ɛ gar mi ɣän gar kä cä bi lɛ lar kɛ Makal. A li̱w Makal. I don't care. Mäni Riek Ga̱a̱c Ko̱k bä mi li̱w ɛ wala kä li̱w. Ko ya dhɔr Nuäärä ca destroy kɛn. Why dee tëëkdiɛn gɔaa kä ku gal Nuäärä ku li̱w kɛ ciötdiɛn. Ku la wee Kuoth ŋa̱c jɛ wee jälɛ kɛɛl kɔn. Mäni in ja̱a̱ŋ wee jɛ mäni in walɛ ba ŋa̱c kɛn nɛmɛ. Mɛ ci Riek Ga̱a̱c Ko̱k cɛ naŋ duel walɛ kä cɛ Makal Kuɔl cɛ bi nyɔk naŋ duel wal. Ku la wee te Kuoth kɛɛl kɛ kɔn. Ɛn dhɔran ba dee bikɛ wiee in ja̱a̱ŋ ni walɛ. Ɛ ŋa̱c jɛ nɛmɛ 100%. Wee ja̱ŋ bɛ wiee ni walɛ nikɛ piny nyin. Ɛ bɛ lar wee ɣän cä dui̱r. Ci ɛn tämɛ Makal Kuɔl wiee ɛn tämɛ. Panɛ jɛ mɛ cɛ kulɛ wee ɣän ɛn li̱ew wee ba naŋ duel wal. Ca jiök ŋa̱t dee naŋ ni ji̱ duel wal ɛ ji̱n ni ɛ wee ɛn Kuoth Nuäärä cɛ dee ku ya nääni ji̱. Ku la wee nɛ jacä kä wee bɛ wee duel wal ɛ wee mɛ am kuɛ wur yɔl Puɔl Nam ɛ wee ji̱n jiök. Ram wä nä nɛ kiɛn dee di̱t wee nɛ nɛ i̱ cakɛ dee nä nɛ kun. A ji̱n ŋa? A dee riɛ cɛ bi dee ja̱ŋ yɛn. Ji̱n jiök. Ciɛ jɛ naŋ jɛ duel wal ɔni Makal. A kuɛ ji̱. Mäni jiöri kɔ̱kiɛn kɔn in kɛn kɛ MP ni kä Jubɛ. Mäni jiöri kɔn in kɔ̱kiɛn kɛn kɛ general kä Jubɛ. A kua jiɛ kɛn. Wä la wakä kuɛth kɛ yɛn jiö a kua jiɛ kɛn. Ɛ kɛ li̱w. Ciën Galuk, I don't care, ɛ kɛ li̱w. Ku la wä nɛ yɛn Nuääri yɛn ciɛ mar kɔn kuan lɛ te raar. Ti kä Canada ɛn tämɛ. Mi gui ruac lat ɛmɛ ti kä Canada kiɛ ti kä Australia kiɛ ti kä Europe. Ti kä United States of America. General kɔn ɛ kɛ ci li̱w. General kɔn ɛ kɛ ci jiäl kɛ pa̱a̱tkiɛn. General kɔn ɛ kɛ ci jiäl gua̱a̱m thil kɛ bieyni. Ko kɛn nɛy kɔn kua dhɔran kua la luääk kɛn. Ruac ma dee mat yɛ ku la wee ji̱n. Kädi mi tɛɛ mi di lɛl kädi mi ri ɣä yɔr kä privately. Bä bi lar ji̱ ruac ma latdä ruac ma kɛ jɛ. Ani ɣöö Nuäär ɛ kɛl, Kuoth jathin, Kuoth cuŋä kɛɛl kɛ kɔn. Ŋa̱cni jɛ nɛmɛ a cäŋ mi la te lɔcdu kɛ diw ni wän a wee wec Nuäärä Kuoth cɛ te kɛɛl kɛ jɛ. A lɔcdu ku thuɔ̱k kä duŋ Makal. Duŋ Makal kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Ko̱k. Tëë ca lar ba wec lɔɔkä. Kɛnɛ ro̱l ka wäär mɔ kɛɛliw a wäni kä Pangak ba destroy kɛn. A tämɛ ci Kuoth riet i̱di. Cɛ kɛ yuɔr i̱ duel wal. A tämɛ ka ku gueeni kɛn Makal Kuɔl. Dɔ̱ŋ a ram bi li̱w ni ɛn. Kuɔn tämɛ liɛŋä yɛn thiaani wa dee naŋ kä Nairobi. I̱ dɔ̱ŋ i̱ dee kuɔn tämɛ mëë ca ɣän bɛ ta̱a̱ dueer tha̱a̱ŋ kɔni. Kuɔn mëë ɛn duɔ̱ɔ̱r bä mëë ci nɛ kam nhial kɔn gaar ti̱ti̱. I̱ lo̱k i̱ ca lo̱o̱ ja̱a̱ŋ. Ɛ tämɛ ci ja̱a̱ŋ rɔ lɔ wä yuɔth thi̱n. Dee ŋuɔ̱ni wä ken ɛ lat ɛn ɛ dee rɔ jɔl kɛ lia̱a̱. Dee kulɛ wä lat ɛ cɛ li̱w. Ba tämɛ ci ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn yuɔr thi̱n ɛn tämɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ tɛ ja̱a̱ŋ buɔɔr tɛ nööŋ ɛ jɛ. Ɛ gal kɔn i̱ banɛ te buar. Ɛ kɔn i̱ banɛ te buar naŋnɛ Makal. I̱ Makal ɛ ci Nuääri wä thu i̱ naŋnɛ yɛ duel wal. Ɛn ɛmɛ ɛn wee ci nɛy lɛ wä kam nhial dee ŋuɔ̱n wee ken ɛ kam nhial nɛ dee rɔɔd jɔl kɛ lia̱a̱. Dee nɛy kulɛ wä lat i̱ ɛ jɛn wee cɛ dee ŋa̱c bä. Ku la wee thil ŋu, Kuoth jathin. Ŋa̱cni jɛ wee Kuoth la Kuoth Nuäärä ram mi la tekɛ diw ni wän. Bɛ ŋa̱cni ɛ duŋ Makal ɛmɛ kɛnɛ duŋ Riek Ga̱a̱c Ko̱k. Wee wec Nuäärä nɛmɛ. Mëë lar kɛ Riek Ga̱a̱c, wur cɔal i̱ Luk Juaak. Nuäärä nation. Thil ram mi dee inä bɛ ku kac kac bɛ thu ɛ kac. Kä Nuäär tɛ Kuoth. Mi la kui̱ raan ɛ ciɛ kɛ nɛy dee a rɔ bi moc kɛ ka̱cni. Inɛ nɛ i̱ Ŋundɛŋ i̱ ciɛ Kuoth i̱ ciɛ Kuoth tëë ci ben wanɛ mɛ diɛ yɛ ba bi ŋa̱c i̱ tämɛ. Gua̱a̱ cua ta̱a̱ cuŋä thi̱n tɛ nɛy lɛ̈k ɛ lɛ guiy ɛ lɛ guiy ɣöö mi dɔ̱diɛn. Ɛ ci ɣän i̱ bia te mal, bi Kuoth Nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ɣän i̱ yɛn min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Kä cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ general kɔn tin jakä dhɔran kä ɣöö bɛ gɔaa. Nuäärä kɛɛl bä jiɛn gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ, ɣän i̱ bia te mal. Ŋiɛn ɛ ba.